Mi hermana se puso de blanco en mi boda, sin saber que el fotógrafo ya había sido advertido y mi plan estaba listo. Esa imagen, congelada en el tiempo, se convertiría en el arma más afilada de mi arsenal, una traidora vestida de inocencia, capturada en el altar que yo había soñado toda mi vida. Y mientras el flash parpadeaba, yo susurré una plegaria silenciosa. No a Dios, sino al diablo que acababa de despertarse en mi alma, que pagues por cada lágrima que me has robado. Todo empezó en las calles empedradas de Sevilla, donde el sol del mediodía quema la piel como un hierro al rojo vivo. Yo, Elena Vargas, hija de un sastre humilde y una maestra de escuela que soñaba con grandeza para sus hijas, había crecido a la sombra de mi hermana mayor, Isabel. Ella era la joya de la familia, rubia como el trigo andaluz, con ojos verdes que hipnotizaban a cualquiera que se cruzara en su camino. Yo, en cambio, era la morena callada, la que cosía los vestidos que ella lucía en las fiestas, la que recogía las migajas de atención que Isabel dejaba caer como si fueran limosnas. Eres mi sombra, Elena, me decía riendo, mientras yo asentía, tragándome el veneno de la envidia que ya entonces me carcomía por dentro. Nuestra familia era un tapiz raído de ilusiones rotas. Papá había muerto joven, ahogado en deudas por un negocio fallido de telas importadas, dejando a mamá con 2 hijas y un corazón que latía solo por la supervivencia. Isabel, con su belleza letal, se abrió camino en el mundo de la moda sevillana. Desfiles en el Alcázar, portadas en revistas locals, amantes adinerados que le regalaban joyas y viajes. Yo estudié Derecho en la universidad pública, arañando becas y turnos nocturnos en una notaría, soñando con un futuro estable, con un hombre que me viera no como la hermana de Isabel, sino como Elena. Y entonces llegó Javier. Lo conocí en una feria de abril, bajo los farolillos que bailaban al ritmo de las sevillanas. Él era arquitecto, de Madrid, con manos callosas de quien construye sueños en hormigón y acero. Sus ojos castaños me miraron como si yo fuera la única mujer en el mundo, y por primera vez, sentí que la sombra se desvanecía. Eres luz, Elena, me dijo esa noche, mientras compartíamos un rebujito en una caseta abarrotada. Nos enamoramos rápido, como un incendio en la sierra, visitas a la Giralda al atardecer, cenas en tabernas ocultas donde el jamón ibérico se fundía en la lengua, promesas susurradas en la cama de mi pequeño apartamento en Triana. Isabel lo conoció en una cena familiar que organicé para presentarlo. Mamá, con sus manos temblorosas por la artritis, preparó gazpacho y tortilla de patatas, ilusionada con la idea de una boda que uniera nuestras vidas rotas. Isabel llegó tarde, como siempre, con un vestido rojo que gritaba «Mírame». Sus ojos se clavaron en Javier desde el umbral, y yo vi el destello, no era curiosidad, era hambre. «Hermano», le dijo, besándolo en las mejillas con labios que rozaron demasiado cerca de la boca. Él se rió, nervioso, pero yo lo noté, el rubor en sus pómulos, el modo en que sus dedos se demoraron en su cintura al saludarla. Al principio, lo atribuí a mi paranoia. Isabel siempre había sido así, un huracán que arrasaba con todo. Pero las grietas empezaron a aparecer como fisuras en una pared de adobe. Llamadas a medianoche que Javier contestaba en susurros. Excusas para viajes de trabajo que coincidían con las sesiones de fotos de Isabel en Madrid. Una vez, encontré un collar de perlas en su bolsillo, idéntico al que ella lucía en Instagram, regalo de un admirador anónimo, dijo él, pero sus ojos esquivaban los míos. Yo, tonta, lo creí. O quise creerlo. Porque admitir la verdad habría sido destrozar el frágil castillo de naipes que era mi felicidad. La noche en que todo se derrumbó fue una de esas tormentas de verano que azotan Andalucía con furia bíblica. Regresé temprano de la notaría, con una botella de manzanilla para celebrar nuestro aniversario.
La puerta de nuestro piso, en el barrio de Santa Cruz, estaba entreabierta. Y el aire olía a jazmín y a algo más, sudor. Pasión prohibida. Subí las escaleras en silencio, el corazón martilleando como un tambor de flamenco. Y allí estaban, en nuestra cama, los cuerpos entrelazados como serpientes en un nido. Isabel encima, gimiendo su nombre. Javier debajo, perdido en el éxtasis de la traición. No grité. No lloré. Me quedé paralizada en el umbral. La botella resbalando de mis dedos y rompiéndose en 1000 pedazos contra el suelo de baldosa. El sonido los alertó. Isabel se cubrió con la sábana, sus ojos verdes dilatados por el pánico, pero no por vergüenza, por haber sido pillada. Elena, amor, es un malentendido, balbuceó Javier, levantándose desnudo, como si su polla flácida pudiera justificar el infierno que acababa de desatar. Ella, mi hermana, solo me miró con esa sonrisa torcida. Ven, siéntate. Hablemos como adultas. Uy. Corrí por las calles laberínticas de Sevilla, la lluvia empapándome hasta los huesos, el sabor metálico de la sangre en la boca donde me había mordido el labio. Me refugié en la catedral, arrodillándome ante el Cristo de los Gazules, pero las plegarias no salían, solo rabia, un fuego que me consumía las entrañas. Porque ella, porque siempre ella, Isabel, que había robado mis juguetes de niña, mis amigos en la adolescencia, y ahora, mi futuro. Mamá siempre la defendía, es la mayor. Elena, lleva la carga. Pero, ¿y yo? ¿Cuándo sería mi turno? Los días siguientes fueron un borrón de papeleo y dolor. Javier suplicó perdón, ofreciendo anillos y promesas vacías. Isabel desapareció en un retiro de modelaje en Marbella, pero sus stories en redes sociales la delataban. Cócteles en yates. Javier etiquetado en fotos borrosas. Mamá, al enterarse, me abrazó y lloró, hijas mías, no os hagáis daño. Pero el daño ya estaba hecho. Yo, la abogada en ciernes, empecé a trazar líneas en un cuaderno, evidencias, testigos, debilidades. No quería divorcio ni escándalo público. Quería justicia. Quería que pagaran con la misma moneda humillación, pérdida, el vacío que deja una traición cuando te arranca el alma. Decidí seguir adelante con la boda. No por amor, eso estaba muerto, sino por venganza. Anuncié la fecha, 6 meses después, en la misma catedral donde nos conocimos, bajo el sol implacable de octubre. Javier aceptó, aliviado, pensando que era su salvación. Isabel, al volver, fingió arrepentimiento, fue un error. Elena. Él te ama. Le sonreí. Por primera vez en meses una sonrisa genuina, cargada de veneno. Lo sé, hermana. Y tú serás mi dama de honor. Viste de blanco, como siempre has querido brillar. Ella rió, creyendo que era una broma. Pero yo ya había contactado al fotógrafo, un viejo amigo de la universidad con deudas que pagué a plazos. Captura todo, le dije. Cada mirada, cada roce. Y asegúrate de que el mundo lo vea. El plan se desplegaba como un dominó, la boda sería el escenario, la foto el detonante. Pero aún no sabía cuán profundo cortaría esa hoja afilada. Mientras cosía mi vestido blanco inmaculado, con encaje de Málaga que mamá bordó con manos temblorosas, las noches se llenaban de insomnio y visiones. Soñaba con Isabel ahogándose en un mar de flash, con Javier suplicando piedad. El odio me transformaba, ya no era la sombra, era la tormenta. Y Sevilla, con su historia de pasiones y puñaladas, parecía conspirar a mi favor. El Guadalquivir fluía perezoso, testigo mudo de secretos que pronto estallarían como cohetes en la feria. Pero en el fondo, un susurro de duda, ¿y si mamá se enteraba? ¿Y si la familia se rompía para siempre? Deseché el pensamiento. La traición no deja espacio para medias tintas. Era hora de que Isabel probara su propia medicina.
el sabor amargo de ser la villana en su propio cuento. Los preparativos de la boda se convirtieron en un baile macabro, donde cada invitación era una trampa velada y cada prueba de vestido, una puñalada disfrazada de cariño. Mamá, con su fe ciega en la reconciliación familiar, insistía en que Isabel y yo hiciéramos las paces. La sangre no se elige, Elena. Es lo único que nos queda. Yo asentía, sirviéndole té de hierbas en la cocina de nuestra casa en el barrio de San Vicente, mientras por dentro tramaba el fin de esa sangre compartida. Isabel, ajena o fingiendo ignorancia, se ofrecía para todo: elegir flores, probar el menú, posar para las fotos de compromiso. Seré la mejor dama de honor que hayas tenido, me decía, besándome las mejillas con labios que aún guardaban el eco de Javier. Javier, por su parte, caminaba sobre huevos. Nuestras noches eran mecánicas, sexo sin pasión, conversaciones que rozaban la superficie como guijarros en un río seco. Te amo, Elena. Fue un desliz, repetía, pero sus ojos traicionaban el anhelo por lo prohibido. Yo lo estudiaba como a un caso en la notaría. Debilidades expuestas, mentiras hilvanadas. Sabía de sus deudas un proyecto fallido en Córdoba que lo había dejado al borde de la quiebra, y de su ambición desmedida por ascender en el mundo de la arquitectura madrileña. Isabel era su escalera, contactos en la alta sociedad, fiestas donde se cerraban tratos. Pero yo tenía mías, un primo en Haciende, discreto, dispuesto a hurgar en cuentas por un favor futuro. La sociedad sevillana, esa red de chismes y apariencias, bullía con nuestra historia. En el mercado de la Encarnación, las vecinas cuchicheaban: ¿has visto a las hermanas Vargas? Una boda después de un escándalo. ¡Qué vergüenza! Yo las ignoraba, erguida como una torre, comprando naranjas sanguinas que mancharían de rojo mis manos. El honor familiar, ese fantasma andaluz, pesaba sobre nosotras como una capa de plomo. Papá, si viviera, habría escupido al suelo: las mujeres Vargas no se doblegan. Pero él se había doblegado ante las deudas, y ahora yo me negaba a seguir su ejemplo. Una tarde, mientras probábamos los trajes en la sastrería de don Manuel, el mismo que había cosido el vestido de mamá, Isabel me acorraló en el probador. Elena, ¿por qué insistes en esto? Javier y yo. Fue pasión, no amor. Déjalo oír. Su voz era un ronroneo, pero sus ojos, duros como el mármol de la Giralda. La miré en el espejo, dos siluetas idénticas en blanco, pero yo con el fuego de la rabia en las pupilas. ¿Y si no quiero dejarlo oír? ¿Y si quiero que pagues? Ella rió, un sonido cristalino que me erizó la piel. ¿Pagar qué? ¿Un polvo? Eres patética, hermanita. Siempre lo has sido. Salí de allí temblando, pero no de ira ciega, de claridad. Isabel no sentía remordimiento, veía mi dolor como una debilidad a explotar. Esa noche, en mi apartamento, desplegué el mapa de la venganza. Llamé al fotógrafo, Raúl, un tipo flaco con tatuajes de flamenco en los brazos. Asegúrate de que la cámara capte el beso, le dije. El que ella le dará a Javier en el altar, pensando que nadie mira. Él dudó. Elena, esto es jugoso. Pero ¿y si sale mal? Podrías ir a la cárcel por difamación. No será difamación si es verdad, respondí. La verdad es mi derecho. Mientras, el conflicto familiar se enconaba. Mamá, al oler la tensión, organizó una cena en casa, paella valenciana irónicamente, de arroz traidor y vino de Jerez que aflojaba lenguas. Javier llegó con flores, Isabel con un collar nuevo que brillaba como una soga al cuello. Sentados alrededor de la mesa de roble, las palabras fluyeron como veneno dulce. A la familia, por encima de todo, brindó mamá, pero sus ojos enrojecidos delataban las noches en vela. Isabel, con su encanto innato,
Dominó la conversación, anécdotas de desfiles en Milán, chismes de la jet set. Javier la devoraba con la mirada. Y yo, sorbiendo mi copa, grababa mentalmente cada gesto para el dossier. Entonces, el primer golpe, conté una anécdota inocente sobre el collar de Isabel. ¡Qué bonito! No, Javier me regaló uno igual. Antes de que lo perdiera. Silencio. Sus ojos se cruzaron. Un rayo de pánico. Mamá tosió. Incómoda. Cosas de hermanos, murmuró. Pero la semilla estaba plantada. Javier palideció. Isabel apretó el tenedor hasta que los nudillos blanquearon. Esa noche, recibí un mensaje suyo. Basta, Elena. O te arrepentirás. El arrepentimiento sería suyo. Al día siguiente, contacté a un detective privado en Triana, un ex-policía con cicatrices de la guerra civil que aún latía en las memorias colectivas. Sigue a Isabel. Le ordené. Cada amante, cada transacción. Los informes llegaron como dagas, fotos de ella en un hotel de lujo con un empresario catalán. Extractos bancarios que olían a blanqueo, regalos de Javier convertidos en inversiones turbias. Dinero. El dios andaluz que corrompía más que el sol. Si Isabel caía, arrastraría a Javier con ella, y su carrera en Madrid se evaporaría como niebla matutina. Pero el odio no era solo mío, era un espejo de pérdidas pasadas. Recordaba la muerte de papá, Isabel, a los 16, robando el dinero del funeral para un vestido nuevo, dejando a mamá llorar sola. Yo, a los 13, consolándola mientras juraba venganza infantil. Ahora, adulta, esa promesa se materializaba. El dinero era el hilo conductor. Javier había financiado los caprichos de Isabel con préstamos que yo ignoraba, hipotecando nuestro futuro. El honor, pisoteado en las alcobas ajenas. La ley, mi aliada silenciosa, lista para morder. A medida que octubre se acercaba, las pesadillas se intensificaron. Soñaba con la boda como un aquelarre, velos blancos teñidos de rojo, campanas tañendo requiems. Despertaba sudando, el corazón latiendo al ritmo de un seguidilla flamenco, desgarrador y fatal. Javier intentaba reconectar. Hablemos, Elena. Puedo explicarlo todo. Lo rechacé con una sonrisa fría. Explicaciones en el altar. Amor. Allí todo saldrá a la luz. Isabel, sintiendo el cerco, se volvió agresiva. Una llamada a medianoche. Estás loca si crees que ganarás. Mamá me quiere más. Siempre lo ha hecho. Colgué, pero sus palabras me carcomieron. ¿Y si tenía razón? ¿Y si mi venganza destruía lo poco que quedaba? No. La traición era un cáncer, y yo era el bisturí. El clímax se avecinaba, y con él, el primer derramamiento de sangre emocional. En las vísperas, Sevilla se vestía de fiesta, guirnaldas en las plazas, el aroma de churros fritos en el aire. Yo caminaba por el puente de Triana, mirando el río que todo lo arrastra, y juré no habría vuelta atrás. El fotógrafo confirmó, equipo listo, ángulos perfectos. El plan era simple, pero letal. Durante la ceremonia, Isabel, en su rol de dama de honor, besaría a Javier, un ritual familiar que yo había sugerido, sabiendo su debilidad. Raúl capturaría el momento, y al día siguiente, las fotos se filtrarían a la prensa sensacionalista. Escándalo en boda, Vargas, hermana o amante. Pero en el fondo, un nudo, el amor residual por Javier, el lazo sanguíneo con Isabel, el miedo a convertirme en el monstruo. Lo ignoré. El drama se cocinaba a fuego lento, y el bocado sería inolvidable. El día de la boda amaneció con un sol que cegaba como un reflector de juicio final. La Catedral de Sevilla, con sus naves góticas y vitrales que pintaban el suelo de colores sangrientos, se erguía imponente en la Plaza del Salvador. Invitados llegaban en tandas, tíos lejanos de Córdoba, amigas de la universidad con sonrisas forzadas,
Colegas de Javier de Madrid que olían a colonia cara y ambición. Mamá, radiante en su traje de chaqueta azul. Me ajustaba el velo. Estás preciosa. Mi niña. Como un ángel. Si supiera que los ángeles Ken, pensé, mientras besaba su mejilla arrugada. Isabel apareció como un espectro en blanco, su vestido, idéntico al mío pero más ceñido, realzando curvas que yo nunca tuve. Hermosa, ¿verdad? Dijo, girando ante el espejo del sacristía. Gracias por dejarme brillar a tu lado. Su perfume, jazmín y traición, me revolvió el estómago. Javier esperaba en el altar, traje negro impecable, pero sus ojos nerviosos lo delataban, sudor en la frente, manos que temblaban al sostener el ramo de novia. Raúl, disfrazado de segundo fotógrafo, me guiñó un ojo desde las sombras, todo listo, jefa. La marcha nupcial resonó como un lamento fúnebre, y yo caminé por el pasillo central, el corazón un tambor de guerra. Los invitados se volvieron, aplaudiendo, pero yo solo veía caras borrosas, la sociedad que aplaudía apariencias, ignorante del veneno que corría por mis venas. Al llegar al altar, Javier tomó mi mano, susurrando, te amo. Mentiroso. Isabel, a mi lado, sonrió al cura, pero su mirada se deslizó hacia él como una caricia prohibida. La ceremonia fluyó como un guión ensayado. Votos recitados con voz firme míos, ensayados en el espejo hasta sangrar, anillos deslizados en dedos fríos. Entonces, el momento, el beso de la familia, un rito sevillano que yo había inventado sobre la marcha. Isabel, besa al novio como hermana, anuncié, voz dulce como miel envenenada. Ella dudó un segundo, pero el orgullo la impulsó, se inclinó, labios rozando los de Javier no como un roce casto, sino como un beso de amantes, profundo, demorado. El flash de Raúl destelló, capturando el instante, lenguas entrelazadas, manos en la nuca, el velo blanco de Isabel ondeando como una bandera de rendición. El aire se espesó. Algunos invitados carraspearon. Mamá palideció en la primera fila. Javier se apartó bruscamente. Rostro ceniciento, ¡qué demonios! Isabel rió. Nerviosa, era broma, tradición. Pero yo ya había ganado la primera batalla. El beso, eterno en píxeles, sería el catalizador. Mientras el cura pronunciaba, os declaro marido y mujer, besé a Javier con furia contenida, mordiendo su labio hasta saborear sangre. Bienvenido al infierno, amor. La recepción en los jardines del Alcázar fue un torbellino de flamenco y fingimientos. Mesas cargadas de jamón, mariscos y tarta nupcial, pero el sabor era ceniza en mi boca. Isabel bebía champán como si ahogara culpas, coqueteando con invitados para desviar miradas. Javier me arrastró a un rincón. Elena, ¿qué fue eso? Ella me besó. Fingí sorpresa. Oh, ¿en serio? Parecía familiar. Sus ojos se llenaron de pánico, y por un instante, vi al hombre que amé, vulnerable, roto. Pero el recuerdo de sus gemidos con ella lo aplastó. Mamá me acorraló junto a la fuente de los patos. Hija, ¿qué pasa? Ese beso. Mentí con maestría, nada. Mamá. Nervios. Pero ella, con su intuición de madre viuda, me apretó la mano. La familia es sagrada. Elena. No la rompas por orgullo. Orgullo. ¿Era eso? No. Era justicia. El detective me había enviado un sobre esa mañana. Pruebas irrefutables de los affaires de Isabel, incluyendo transferencias de Javier a su cuenta. Dinero robado de nuestro fondo matrimonial. El escándalo financiero sería el segundo golpe. Al anochecer, mientras bailábamos el vals, yo en brazos de Javier, Isabel rondando como un tiburón. Raúl se acercó discretamente. Fotos listas. Envío ahora. Asentí. Minutos después, mi teléfono vibró, notificaciones de la prensa local.
Escándalo en boda de los Vargas. Dama de honor o amante secreta. Las imágenes se viralizaban, el beso en alta definición. Comentarios lloviendo como balas, pobre novia. Isabel Vargas. La devoradora. Isabel lo vio primero. Su rostro se descompuso mientras crollaba. El champán derramándose en su vestido blanco, ahora manchado de realidad. Corrió hacia mí. Ojos llameantes. Tú, lo planeaste. La abofeteé. El sonido seco como un disparo en la noche. Invitados se volvieron. Murmullos convirtiéndose en zumbido. Traicionaste primero. Sí sé. Esto es solo el comienzo. Javier intervino. Pálido, Elena. Basta. Llamemos a la policía. Oh, la policía vendrá, respondí. Por tus cuentas, por el fraude. Mamá, testigo del caos, se derrumbó en una silla, sollozando, mis hijas. ¿Qué habéis hecho? El honor familiar, ese pilar andaluz, se resquebrajaba en público. Isabel huyó, tacones resonando en los arcos mudéjares, pero el daño estaba hecho. Javier me suplicó en el coche de regreso, divorciémonos. Te daré todo. Pero yo ya no quería todo, quería nada para ellos. Esa noche, sola en la suite nupcial, velas parpadeando como ojos acusadores. El peso me aplastó. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, no por amor perdido, sino por la familia destrozada. Mamá llamó a las 3 de la mañana. Isabel se ha ido. Dice que la odias. La odio, mamá. Y tú también deberías. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. El clímax se acercaba, pero ¿a qué costo? El twist aún dormía, esperando su hora. Las repercusiones de las fotos fueron un tsunami que arrasó con todo lo que tocaba. Al amanecer, Sevilla era un hervidero de chismes, periódicos locals con titulares en negrita, boda manchada de rojo en la catedral. Redes sociales explotando con memes de Isabel en blanco, etiquetada como la serpiente del paraíso. Mi teléfono no paraba, periodistas pidiendo exclusivas, amigas fingiendo solidaridad, tíos lejanos exigiendo explicaciones. Yo, desde la cama deshecha, respondía con frialdad calculada, un malentendido familiar. Todo se aclarará. Pero nada se aclaraba. Isabel desapareció durante 2 días. Su piso en el centro vacío. Su Instagram silenciado. Javier, encerrado en su estudio. Fumaba como un carretero. Papeles de divorcio esparcidos como hojas secas. Has destruido mi carrera. Elena, me espetó cuando entré. Esos clientes de Madrid. Se enteraron. Me han cancelado todo. Lo miré. Impasible, bienvenido a mi mundo. El tuyo de mentiras y deudas. Revelé las transferencias, 50.000 euros desviados a Isabel, justificados como inversiones. Sus ojos se vidriaron, no de ira, sino de derrota. Lo hice por nosotros. Para impresionarte. Mentira. Lo hizo por ella, por el vértigo de lo prohibido. Mamá fue la primera víctima colateral. La encontré en casa, rodeada de fotos antiguas, papá joven. Nosotras de niñas en la playa de Cádiz. Me habéis matado, hijas, murmuró, voz quebrada como cristal. Intenté consolarla, mamá. Isabel empezó esto. Pero ella levantó la vista. Ojos hundidos, tú lo terminaste. La sangre no lava con venganza. Sus palabras me golpearon como un latigazo. Por primera vez, dudé. ¿Era yo la traidora ahora? El conflicto interno rugía, PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden9 contra ellas. H símbolo 1 E de 1 y H símbolo 1 E ADN por mamá. Toantín que me mantenía en pie. El detective trajo más munición. Isabel no solo había sangrado a Javier, había usado el dinero para un aborto secreto 6 meses atrás. Era de él, confirmó el informe, con copias de clínica en Marbella. Un hijo perdido, oculto para no manchar su imagen de diosa intocable.
El secreto me revolvió las tripas, no solo me robó al hombre, sino un futuro familiar que yo anhelaba. Llamé a Raúl, envía esto anónimamente a la prensa. Que el mundo sepa quién es la verdadera puta. El escándalo escaló. Isabel reapareció en una entrevista lacrimógena en un canal local. Mi hermana me tendió una trampa. Yo amaba a Javier, pero él me manipuló. Lágrimas de cocodrilo. Maquillaje corrido para efecto dramático. Javier, pillado en la ola, la respaldó en un tuit. ¿Error mío? Elena merece paz. Paz. La ironía me hizo reír. Un sonido histérico en mi vacío apartamento. La opinión pública se dividió, algunos me vitoreaban como heroína, otros me tildaban de psicópata. En el trabajo, colegas susurraban, la abogada vengativa. Cuidado con ella. Entonces, el conflicto social estalló. En una cena de la familia extendida, tíos, primos, la rea andaluza que todo lo juzga. Mamá exigió la verdad. Isabel, hinchada por el vino, confesó, sí, me acosté con él. Pero Elena siempre fue la aburrida. Javier necesitaba fuego. Silencio sepulcral. Un tío escupió, deshonra. Las Vargas. Acabadas. Javier huyó. Isabel sollozó. Y yo, ergida, declaré, la deshonra empezó con la traición. Ahora, pagad. Mamá me abofeteó. La primera en años, fuera de mi casa. Eres veneno. Sola en las calles nocturnas de Sevilla. El Guadalquivir lamiendo sus orillas como un amante traicionado. El desespero me invadió. Caminé horas. Lluvia fina mojando mi rostro, mezclándose con lágrimas no derramadas. Valía la pena. El odio me había aislado, sin familia, sin marido. Solo una carrera en ascenso sobre ruinas. Pero el plan continuaba. Contacté a mi primo en Haciende, investiga las cuentas de Javier. Fraude fiscal. Las ruedas de la ley giraban, lentas pero inexorables. Isabel contraatacó con saña. Mensajes anónimos suyos. Lo sabía, circularon, fotos mías de juventud. Gordita y acomplejada. Con captions, la sombra que siempre envidié. Intentó demandarme por difamación, pero mi posición como abogada la aplastó, contrademanda por extorsión emocional. El dinero se evaporaba, abogados, detectives, sobornos sutiles. Mi cuenta, antaño modesta, sangraba como una herida abierta. En medio del caos, un atisbo de humanidad, Raúl me llamó. No por trabajo, sino por preocupación. Elena, para. Te estás perdiendo. Cenamos en una taberna de Triana. Vino tinto y tapas de espinacas. Por primera vez, hablé del dolor de ser segunda, de la rabia que me devoraba. Él escuchó. Mano sobre la mía, la venganza es un espejo. Te refleja rota. Sus palabras calaron, pero el fuego ardía demasiado. El clímax se cernía. Javier me citó en su estudio, firma los papeles. Te dejo la casa. Pero al llegar, encontré a Isabel allí, embarazada no de él, sino del catalán. Calculé. Únete a nosotras, dijo ella, mano en el vientre. Somos familia. El twist menor, su embarazo. Un escudo. Pero yo tenía el mayor guardado. El aire en el estudio de Javier olía a yesca y desesperación. Lanos arrugados en el suelo. Botellas de whisky medio vacías. El hedor de un hombre al borde del abismo. Isabel, con su vientre incipiente apenas visible bajo el suéter holgado, se sentó en el sofá de cuero. Una mano protectora sobre el bulto que pretendía ser redención. Elena, míranos, suplicó. Voz melosa como el azucarillo en el café sevillano. Esto es lo que queda. Un niño. Nuestra sangre. Javier, de pie junto a la ventana que daba al río, asintió con cabeza gacha, por favor. Basta de guerra. Me quedé en el umbral, el corazón un nudo de furia y náusea.
El embarazo no era de Javier, las fechas no cuadraban. Pero lo usaba como arma, pintándose de mártir. ¿Nuestra sangre? Repetí, voz ronca. La que derramaste cuando abortaste al de él hace meses, o la que robaste de mi vida. Sus ojos se abrieron como platos. El secreto expuesto cortando como navaja. Javier se giró. Rostro demacrado, aborto. ¿Isabel? Ella se levantó de un salto. Acusadora, mientes. Era un rumor. Pero yo tenía las pruebas en el bolso, copias del informe médico, firmadas y selladas. Las arrojé al suelo como confeti de un funeral. Lee, amor. Tu amante te mintió sobre todo. Javier se arrodilló, páginas temblando en sus manos, y el sonido que salió de su garganta fue un aullido primal, eco de mi propio dolor meses atrás. Isabel retrocedió, era joven, asustada. ¿Tú no entiendes? No entiendo, interrumpí, avanzando como un depredador. Entiendo esto, me robaste al hombre, el futuro, la dignidad. Y ahora, usas un hijo ajeno para limpiarte. El clímax estalló en ese instante, Javier, cegado por la traición doble. La empujó. No fuerte, pero suficiente para que tropezara contra la mesa. El jarrón de cristal estallando en astillas. Sangre en su mano, un corte superficial. Pero el pánico en sus ojos fue real. Monstruo, gritó ella, acunando el vientre. Llamad a una ambulancia. Llamé, voz calmada, mientras Javier sollozaba en el suelo. Ha habido un accidente. Vengan rápido. Isabel, pálida, me miró con odio puro. Pagarás por esto. Por mi hijo. Pero el twist mayor irrumpió como un trueno, mientras esperábamos la sirena. Javier confesó. Voz entrecortada, no era solo ella. Elena. Tú. Tú sabías de mis deudas y no dijiste nada. Me dejaste hundirme para controlarme. Mentira. O media verdad. Yo había ignorado señales por amor, pero él las torció en mi contra. La ambulancia llegó. Paramédicos cargando a Isabel en la camilla. El bebé está bien, diagnosticaron tras examen rápido. Solo shock. Javier la acompañó, dejándome sola en el estudio destrozado. Entonces, el detonante final, mi primo llamó. Haciende actúa. Javier, arrestado por fraude. 200.000 euros en paraíso fiscal, con Isabel como testaferro. El plan culminaba, pero el vacío me invadió. ¿Victoria? No. Solo cenizas. Corrí a casa de mamá. La encontré empaquetando, me voy a Cádiz. Con tu tía. No puedo veros así. La abracé. Sollozos rompiendo mi armadura. Perdóname. Mamá. Quería justicia. Ella suspiró, la justicia no repara lo roto. Solo multiplica las grietas. Me dejó una foto nuestra de niñas, sonrientes en la feria. Y se fue, taxi perdiéndose en la niebla del amanecer. Sola, el desespero me ahogó. Bebí hasta el amanecer. Visiones de lo que pudo ser una familia unida. No este campo de minas. El odio se transmutaba en H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN. Un ácido que corroía mis entrañas. Llamé a Raúl, bórralo todo. No más venganza. Pero era tarde. La policía llamó, señora Vargas. Comparezca. Acusación de incitación a la violencia. El clímax no era el beso, era esto, mi propia caída, el espejo de sus pecados reflejado en mí. Isabel. Desde el hospital. Tuiteó, sobreviví a la sombra. Mi hijo nacerá libre. Javier. Esposado en comisaría. Me miró en la sala de visitas, te amé, Elena. Pero nos destruimos mutuamente. Y yo. Esposada por mis decisiones. Supe, la venganza es un ciclo. Y yo era su esclava. Los meses siguientes fueron un purgatorio gris, donde el sol de Sevilla perdía su brillo y las calles empedradas se convertían en laberintos de remordimientos.
La acusación contra mí se desinfló falta de pruebas. Mi estatus de abogada ayudando. Pero el daño era irreversible. Javier, condenado a 2 años por fraude, salió en libertad condicional. Pero su carrera era un cadáver, despidos, demandas, un apartamento cutre en las afueras. Me escribía cartas desde la sombra, perdóname. Fuimos víctimas de ella. Las quemaba en el balcón. Cenizas volando al Guadalquivir como promesas rotas. Isabel dio a luz en noviembre. Un niño moreno con ojos de su padre catalán, el empresario, que la abandonó al oler escándalo. Lo llamó Mateo, regalo de Dios, y posó con él en portadas de revistas sensacionalistas, de la traición a la redención. Pero vi las grietas, ojeras profundas, posts erráticos a medianoche, un divorcio inminente con el catalán. Mamá, desde Cádiz, la visitaba. Pero sus llamadas a mí eran frías, el niño es inocente. Elena. Perdona. Intenté. Dios sabe que intenté. En una visita navideña, sostuve a Mateo. Su calor diminuto derritiendo el hielo en mi pecho. Tía. Balbuceó. Y lloré por lo que nunca tendría. Mi propia vida se reconstruyó en fragmentos. Ascendí en la notaría, especializándome en divorcios irónico. No, asesorando a mujeres traicionadas con la frialdad de quien ha caminado por el fuego. Raúl se convirtió en algo más, cenas que derivaban en noches, su risa disipando sombras. Eres luz, Elena, me dijo una vez, eco de Javier, pero esta vez creíble. Sin embargo, el trauma latía, pesadillas de besos blancos. Despertares sudando con el sabor de la bilis. El twist final, el que cambió todo, llegó en primavera, como un vendaval inesperado. Mamá, en su lecho de muerte cáncer silencioso, diagnosticado tarde, nos convocó a las 3, Sevilla, Cádiz, el hospital en Málaga. Tumbada en la cama, tubos serpenteando como venas artificiales. Nos tomó las manos, hijas mías. La venganza os robó el alma. Isabel, perdona a tu hermana por odiarte. Elena, perdona a Isabel por amarte tanto que te envidiaba. Sus palabras, un bálsamo tardío. Isabel sollozó, confesando, te envidié porque tú eras fuerte, Elena. Yo, solo belleza frágil. Javier, liberado. Llegó al funeral, yo empecé todo. Por ambición. En el entierro, bajo olivos centenarios, nos abrazamos yo, Isabel, Javier, Mateo en brazos de su madre. No fue perdón instantáneo, sino un cese de hostilidades. La familia, maltrecha, renació en ruinas, cenas irregulares, llamadas titubeantes, un lazo forjado en pérdida. Yo, Elena Vargas, ya no era la sombra ni la tormenta. Era superviviente. Con cicatrices que contaban una historia de pH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe transmutada en sabiduría. Sevilla siguió su curso, ferias, flamenco, el río arrastrando pecados. Y en las noches quietas, junto a Raúl, susurraba al viento, pagamos todas. Pero vivimos. La venganza, al fin, era un velo blanco manchado, colgado en el armario de los recuerdos. Y yo, libre al fin, cosía un nuevo tapiz.